Di gael bach o gacs, Lisa. Odyn. A rhan o'r 5 dydd, oherwydd cacen Foron. Be gewch chi well? Mae ddwrnod, mae bore coffi Macmillan heddi i lot o bobl. Felly mae'n addas iawn bod ni'n cael cacen fach i deden. Ie, a bydd lot yn bita hon fi'n siŵr, neu rhywbeth tebyg. Me mor rhwydd, fi'n mynd i ddefnyddio'n peiriant, llwch chi'n neud e llaw. Y gyfrinach yw dod yr moron mewn ola. Na mae fe'n cael gafel yn y peiriant neu'r wisg. So beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i ddechrau off gyda olew. So does dim menyn yn hwn, rhyw 200 ml o olew. Just olew arferol, piwch defnyddio olew cryf fel yr olewydd. Just olew llysiau, blodau'r hael, rhywbeth fel yna. A wedyn, riman, ni fynd at popeth sy'n llifo. So ewn ni am y wyau nesaf 2 wy. Mae hwnna'n edrych yn wyau cartre i fi. Maen nhw yn. Neis. Mae'r un wyau da, neis. Yn pryder wyau, mynd i ddod o Lisa Fern. O, na. Ie, i'r gytre. A wedyn, siwgr brown, achos ni moyn iddo fe fod yn gyfoethog o ran blas. Os nag oes siwgr brown gyda fi, neu siwgr gwyn y tro. Ond unrhyw beth sy'n brown, mae'n rhoi tipyn fwy o flas. A dyw'n ni popeth mewn, ni'n credu'n hydrach na gallwn beth ar ôl. So siwgr brown gole. Yn gallech chi wneud e a siwgr brown tywyll, ond bydd e tipyn fwy tywyll byth. A wedyn, mae gyda ni'r space. So, does dim rhaid wedi space mewn cacen Foron, ond mae hwn yn un sy'n twymo. Felly mae bach o sinsir gyda ni, a gan bod ni'n dod i moron mewn yno fe, a'r pethach sy'n pwysau, achos ni hefyd yn ei ddod i sinsir yr stem ginger yma a chnau, mae pwysau yn y gacen, felly mae eisiau bach o wmffar neu ddys. Unrhyw bach o powdr codi, so unrhyw amser chi'n dod i rhywbeth trwm mewn cacen banana neu rhywbeth fel yna, bach o yr powdr codi yn ogystal a blawd hunan godi. Mae jyst yn rhoi tamaid bach fwy o bwns. Faint o flawd sgyn ti fan'na? Rhyw 200 gram. Wedyn, i ni'n mynd mlaen fan hyn, yr stem ginger yw'r rhain. Chi'n gyfarwydd â'r rhain? Ti'n be, fi enod wedi, ond bydde ti'n defnyddio ffresh neu... Bydden ni ddim, mae sinsir ffresh fyna, bydden ni'n defnyddio pwdwr sinsir, a mae hwnna wedi mynd yn barod. Ond mwyn cael y darnau bach, ydych chi'n blasu mewn munud rhwng y dannedd, mae hwn yn lyflu. Yr stem ginger yw, mae'n debyg iawn o'r grwydden i hwnna, so y cos yw hwn, ond hefyd yn ogystal â ni, mae wedi cael ei osod mewn syrup. Ac felly mae'r syrup yna a siwgr yn melusu'r cyfan. So bod e'n rhoi bach o res, mae e hefyd yn felys. So dych chi ddim yn cael just fel cic sawrus, mae'n gic melys. Neis, mae'n gyfoethog iawn. Odi. So ddod ni'r tameidia yna i gyd mewn, felly ddyn ni wedi dod i bach yn llai o faint. A hefyd, os chi'n prynu yr stem ginger, ddwch chi'n cael e mewn potyn, mae hwn yn potyn mwr, a chi'n gallu gweld yr syrup, mae hwnna llon blas a gwres. Ti'n gweld efo bobl getre lle gweld cael... Chi'n gallu gweld pa gamra yna ni. Chi'n gallu gweld yn llifo. Mae'r potyn yn llawn, mae'n llon syrup hefyd. Mae'n mynd yn bell, tipyn on yn nhw mewn adres, Os, mae hwn yn un mowr, ond ie. A wedyn bach o gnau, so dda ni'n torri nhw lan tymau bach. Llwch chi ddefnyddio'r walnuts, llwch chi ddefnyddio pecan, unrhyw beth chi am ryddi. Ond rhai sy'n coginio'n dda, pidwch chi defnyddio peanuts neu chestnut. Chymryd, bethach sy'n addas sy'n coginio mewn cacen. So ddodwn ni'r rheina mewn, a wedyn ni'n mynd i droi y cyfan. Tan bod y cyfan wedi cymysgu, wedyn ni'n ychwanegu yr moron. Nawr, cyfrinach i chi, riman fi weith y pawb, wedys i'ch chi gynne. Nes i gacen moron bore yma, dim un mor ynnen yn tŷ. Oedd gyda fi daten melys. Felly dyma'r moron, dyma'r taten felys. Byddech chi'n gallu gweud y gwahaniaeth? Sut ti beth yn gwybod? Ydych chi'n gallu gweud y gwahaniaeth fyna ar e? Na. Blein i yma. Ti'n iawn fyna, Lys, ti'n iawn gweud. Mae nhw'n mor debyg. Mae hwn wedi sychu tamed achos nes i gratio fe bore yma. Ond i fod yn hollol onest, os ych chi'n gweld moron mewn rysait, gallwch chi ddodi taten felys, butternut squash, pwmpen, unrhyw beth sy'n debyg fel yna. A mae pwmpenni nawr bydd yn gobeithio bydd digon o'r reina beth i'r lle, mae lot o bobl yn licio mynd i gasglu'r reina adeg un o'r flwyddyn. A mae fydd yn blasu mwy na lai'r un peth? Dwi'n mynd gweud bod e'n blasu gwmws yr un peth, ond mae'n blasu ddigon tebyg. Bydde mewn cacen, mae'n coginio, mae'n mynd yn feddal. Top tip Lisa Fern. Diolch, Lisa. Dyna ni sy'n dod yn hwnna un ochr, a nawr fi'n mynd i symud mlaen nawr a llwy, achos tro fel wedys i, dwi ddim yn moyn i'r holl un i fynd yn stuck yn y peiriant, a mae'n farn i gael ei mas. So just mater o troi hwn trwyddo. Chi hefyd yn gallu gwneud taten panas. O, reit. O, really? Ie. So, chymod, unrhyw beth sy'n eitha melys, mae fe'n addas ar gyfer wneud cacen fel hyn. A wedyn, mlaen, chi'n gallu gwneud e fel cacen rownd, ond fi'n wedi gwneud e fel rhyw fath o treibig. Salabin bach. A fi wedi leino fe, yn y gyd fi wedi gwneud i'w gosod y mewn, a wneud un snip bach ym mhob cornel fel yna, fel bod yn llenwi y tin, maen nhw yn mewn i'r corneli wedyn yn eitha taclus.
A llenwi hwn mewn. Mae'r gwres y ffwrn yn ei wasgaru fe i fod yn lefel. A dyn ni wedyn yn dod i hwn mewn ffwrn tua 180 am ryw hanner awr. Gwych. Okay. A mae yna gacen A wedi Mae wneud yn barod war y yna te. gacen. A dyma ni, os nag os gyda chi rhywbeth i ddod i cacen arno, bowl benniweiriad, plat yr un ffordd. Perffaith. A wedyn y gyd sy'n eisiau gwneud fan hyn yw bach o sugar icing, bach o fenyn a bach o caws meddal fel yna dros y top. O, reit, hyfryd. A chi'n aros i gael darn i chi. A bydde fe neis, bydde fe'n rai dweud. Right. A wedyn rhaid dod i morynnen fach. O, waw. A newn ni dorri. Ta beth sa'r plant wrth i bod yn eith hwn, ymwysau? Bydde'n... Na gyd yw'r moron bach, yw darn o dyfu doi blat blat bach yna. Dyna un. Gwych. A'r ail un. O, da ni'n cael un yr un. O, diolch. Un yr un. O'n i'n bod bod ni'n di rannu. Dyna chi. Reit, gen i weld te. Mae hwn yn wampyn o ddarn. O, mae'n drwm fyd. O, dwi'n licio caca yna. Mae hwnna'n neis, Lisa. Diolch yn fawr. Hyfryd. Ac yn Ac, llond o'i fyny. Bendigedig, Lisa. A mae'r beth sy'n ar y top dy ti yn berffaith.